Nilip Chokiola PWD campus or Lokangram Tactic. Rongkhang VDC chairman ahin pen Raikom sai khiaphan FIR lo keep it up. Langpher pi kang ararong mati khangger bostia long rongphora chingrum si pherang ke mai kangni. Kardon Nilibirta thanbang hi sami merely intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doan apan kardon baje diklo kardon tangte pini prime time birta le anton pen arju konikha Nilip Chokiola PWD campus or Lokangram Tactic. Lakhain koira pho Nilip MSC constituency ke parlo Chokiola PWD road sub division asa hemaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang ke pangkhre chemande mat PWD campus along le kaduka ve chiri koira pho social long le dak habit chemande Nilip PWD sub division along sai hem pen quarter an ta rakthang ingram suan pin ke kelang penan da therak me la pen ning ta oi me an pin lo along leke chiri inkoira phoso se do sita along leke joy biham lada ko piniason tiki pona sonte alon dopikan jia porlo sita nona son thangna da cyclem ponpe polotang te chelang no dakji nona mat kenang sot nai polotang te boundary wall nangji gate salam pon serak nangji office building patang pa me nangji office a hemar lo table chairs current avar sai me pen bar so kachiti a hem so ave VIP staff quarters ave pin ha ke chengsia hot na kem pichot pen Karbi Anglong Autonomous Council Congress Sarkar Karbi Anglong district acharia hota salam pipe lapen non poribortona sarkar mate BJP sarkar non amat Karbi Anglong Autonomous Council along ingtang kring pen ason kaching thura simbon ki pipon bomason PWD road sub division asai hemalong ta RJ larpon pe ke non Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen kopiason si sai deng ponji mala si chonghong prongan chotlo jongsi CM ahin pen sai ke me deng pondet pulotang te isi thedong apur ki mo si chemanvek popusi hada ke do adung het ke do lapen office staff atom chuning ripon Lapen staff atumamen Assistant Executive Engineer Bawan Timung, Head Assistant Chandro Be, LDA Amrit Be, Phudang Ingtipi, Upper Division Assistant Bidu Be, Mohon Hanse, Pion Suresh Teron, Chokidar Vidya Singh Timung Lapen, Kangbura Ingti Lapen Permanent Labor Kadukawe Bang Troxy Sosedo Pusinang Pachinidun. Lapen Labang Soasai Hemalong Hakoko Ason, Sai Klempang Phubang Piatumta, Arnibang Sai Cheklem Dam Verposon Te RD Topik Ji, Sita, Nonabang Kelang Litum Register along Ateng Pulotang Te, Penang Anatum Ke Office ke dama phai ong par pesi ang theklong ponlo staff kani tum ke non la tum ke nana ke yon mila bang ni do bang ni so na la so bang ti bang ki pon ni kado ve bang on staff kado ve tum dak star long kan oi ho nana ki mi bang toksi do mati ni bang trok ezuan bang toksi na pen ke nana yon mi mai ni ladak ke permanent level bang on do permanent level ke dak no bang toksi bel hote chukitar bang on do chukitar no ke ladak bang he non na kimi tung ke kupipia ade nation mata arpu kupipila la tum LDA de prang ka LDA ke ni ke dak abari no to gadi ambari mai ni dala tenang tum ladak tum ke UD le nang tum ladak kupipia sai lo ke klem nang ka ni tum dak sai klem nang ke ni tum la master kisu ke papas अपन absentee pen ki sumana kama non division pondet apram ke dasi la field staff doctor staff master light ma ke dak civil pun non mang te division si so non nang tum ladak bang ke building division ke kali bodi building kali only road division only de road only te ladak penang tung ipu bang ke nang tum long dak duty chiklem plate pusi pu nang tum la sohin bang pilo pui bang antum si duty bang wela duty bangge ipudhekte anusar mane ala mange noni tumke nili ke dak head assistant gulo nili duty nili jiklem nai arpu an abang ni jiklem lo apena masterur ke papas nai masterur isu nai line be pun dalam la mohta bang geli bete osomar pon nam tu kuyan amen pila bidu be arpu pila yude Chokiola pen Nilson Rongpha report Northeast Karbi Life Tangte pinya adun thu RCG la pena kenang soda birta le nang ton pen arjumanik tha Rongkhang VDC chairman ahin pen Raikom sai khiaphan FIR lo keep it up
Nijang Karbiang long Rongkhang constituency arlo Rongkhang VDC chairman a hin pen pini pai pai achek lo ni phain nar kep durmiar ni bothar lang so rai kom sai khia tu baphan FIR lo mate lam hoi kipiram non malom Facebook, Twitter, WhatsApp lapen Instagram account kang po tum joy ke pen lam lun lapen tang lok kapre cover sai sita me prap jin pen chepa choi long un mate chepa chi thang un bon sita me la suang bong pen jaha gamuni da ot ke lang no tum abang ke bang phan ke pasum khurung ji phan sita me kabor I pon ta to ko ka tum si ke ong la son si Rongkhang constituency arlo Rongkhang VDC chairman ake hai khonsing tok bi phan sita me alang le men pen fake account ing pusi anut anu da phan tang ka ke hang tap lapen ke ther e sita me dolu la sila pon ar ke hai sing tok bi sita me labang solam bir ta chalong si votat lang so rai kom chai khi tum phan sita me FIR mate lam hoi sita me pidam nang koklo la sila puson fake account kang pu pen tang ka ke hang tap la pen ke ther sita me Karbiang long rat do ana tum sita me e son chirok tok ke do ke nang sot mate chere vek nang je ke nang sot non puthor da ke hai khonsing tok bi hin pen pherang ke theng no nang ke thang du na tengle arjuik na kini dak boithalang so thana long kebang nó đã buổi thang số thằng nào lòng cái bằng nó có làm thế là buổi đó cái đam tăng tapi mi hajong nilimen pen komat abang punya out kelang no mate abi gawe abang pulo nilimen pen mane Facebook fake account khulisi impusi ala nil friend list long gitu jahat adir pujil ke dong phana bangke messenger long message losi je tangka nang bithano nama 35000 20000 ne pena manang chipidat ko lapan ge komane abang pu phan bangke tangkal anang pinang ji 50000 nang pining ba 35000 nang pining pul son sika demand dulu laso posi nilita twe bangke Facebook langlo kayani bang nilita lasan bang theklong le he masih twe Facebook langlo amasi nilimen pen ako extra account doko laso account doko man nilita manghu hak lo manghu hak pen api screenshot en lo apen ke profile check lo aman nili gali del he amasi nilijir po la nila Facebook friend list along kedo jahat kacing kimis en mata ning kemi bang pu niliamen ta jong dak po sel bison rong hang pune pine alang li rong hang sang ho lapen ke pronop sena alang li tum bangke ning kemi pen alang li tum phan la so ke sen labang so amese sa bangke screenshot nc nili panang pathai thulo amasi nilita theklong loklo jela ke fake account no ko bangke amasi nili loge nili screenshot nc ako nili Facebook long chipi thulo jela ke fake account nili account kali nili ako Facebook long chipi thulo laso aku puthot ning kang sam tu thesi nili punya bangke tadak boithalang so police station long langsi mane FIR phan pinang kok lo lam hoi kilo lasi tum lam chak kilo nil tum stami on an pen bangke investigation report tarli ko sepula lasi mathanang ni kusin nil phaning nang pathidon nang tum media through hoi nili Karbiang long rat phan la Facebook ke lang ko tingir tum han nili kachung iri kang tung lam mangala puhen lo nang li tum along komat ne bang phu friend request bang tahai nili khayalam pudam de lapen ke dhoromalam pudam de sita me la komane Chauhan tang ho komane Pandit ho komane Singh tang ho komane endo umati di Pandit ho ko pine ho jo lasona bang phu tum jong sin nang tum account long jong si friend request bang pulute nang tum ke accept se dei phansin nil ka doge phanda pachini lo athe lahai tum han ke accept pen isi nang limo akan hok apor nang li cetong lok thai pate nang li akisung apor nang li cetong lok thai asin li kadogo phanda pachini tung lapen ke aku puthon nili pachini tung labang ke mohejong nili labang su ke kon lam putaksi ladak FR kipi mate lam ho kipi phan bang lo la si la lam ho kipi teng pen la nang tum ta me lang ho la Facebook lang ta me halak konsing tok bi pula non kimi account do la so account bangke nang tum friend request sang bustame mate nang tum message nang lo bustame abang nang tum tikeli si blockchain ko athe nili account abe bupe account do nili account hini do konsing tok bi account hini do non mata bi gawe tum patai troksi na keblo labang so account Facebook account na ke hack pi nar kem ni sir ke bang bongke ako nili kapre account khuli tu dalo ama kapre account khuli tu den masin nili kapre account mang si use wrong la so lapen ke api labang so account mang ta aban account mang ta nili chi require tu dalo require tu dalo mat hini account mang dokolo stame lapen hini account pe na kapre ke bangke nili khuli long le la si nili clarification Karbiang long rat mate Facebook lang korting dir taman nili pachini lam thegela pohela Nijang Karbiang long vothat lang so hongkram pen long kirong pi report Northeast Karbi Live tangte pinya adun thu ar sigjit la pen akenang soda birta leno nang ton pen arjumonik tha langpher pi kang ar rong mate khangger bostia long rong phora chingrum si pherang ke mai kangni
pai troxier ni ahoy lang pherpi kang ara rong mate khangger bostia long khangger village managing committee hin pen karbiang long tonamas council pen airport phan long le ki pg polam the puthak pherang ke mai ke phapon Lason si khangger village managing committee mai phu pen nang kapachini dun ke karbiang long tonamas council pen lang pherpi kang ara rong ang kang along si airport field ke biponji phanji sik ponlo si airport field nilitum la bang solong ke thangkan inji dun jelama ve bon sita nilitum 2011 a hut pen nilitum nang dolo la pen nilitum la dak khangger bostier lo nang parong phodo karbi di masala pen garuang bong sinitum kidu kisung sita chichak pon lo la si non karbiang long tonamas council pen 12300.50 bigha long le hadak roda phan pi pon lo la pen airport phan 8000 bigha lam don chitok pon lo la si kang ararong arat la pen khangger village managing committee hin pen chuniuri pon thuke nilitum aphan sita me hem rit biribi thungjongsi kana hok dokok polotang te nang langpon angji pusining jerinti je khangger village managing committee mai phula pen sgb bangpho kaningji punalam thelang ton pen arju pon sinang nitum nadak tong sukot pen jasmit kang ninang kok athige da pen lo nitum nadak kang ararong mane khangal bosti bang khai nang khangal bosti bola kasi non nang tum tong sikot pen phrang kia mai phalang nang tum jasmina putung nga cha tong don nang tum man kurang thu pa jir lo pen tum dak acha rung lok ma teng pa dak airport nang bi pu pen nang song chok tum ekor te tok lo ni tum chedon no poi phisita ni tum dak kang arang ande khangal bosti ta so ria long ni tum kado ko pen itum hak ke cheng pen du pen si ni tum 2011 nam pen nang du cheng lo itum dang dong cheng pen itum dak bang khai pen ki duk kisung sami itum charsi lo la so pen itum dak gps mari lo so teng pen itum along le area chilong lo tung rong area chilong lo aso rong area long ma ke ne 12,000 12,337.50 bikas along le dak ni tum manang pilo dak 50% ke forest land lo 50% ke NC area lo e tum man forest tum clear nang pilo dia sero NC le ha so area ni tum manang pilo inkila so pen ang bong pam non song tung ka che tok ka teng ben airport nang bi lo 8000 bikha ke airport tum pon lo aso 8000 bikha airport tum pon det ben tame non ke do thulang এখানে 4338.50 bikas ke dolang lasu ke dolang along mangke ni tum dak ke do ara tatum metuni peng ke do tum itum ke do pathik plung tum kece ke bedamen itum aso ala border na chokning pen kachi rai tum han betum han la konsira so tum tamila den ni tum han jin sura so 4338 bikha bangke ni tum han dak ke duk kesung rat han si nak panong pinang po ni tum gadak ahok bang airport yang bi lo ni tum dak ni tum thang ni de stop pe ni tum thang na pu pe la pen na ni tum dak ke dora ta tum along le right bangke chelong po athema tharwe yang phong do kuwe bagan do hemrit do laso kalukson adam mangke ni tum han daso right mangke ni tum han dak ke dong ke do atum han nang pipon nang gi pasi hitum na kanga rong mate kangal busti daso area noni tum dola so ronga saru basar kado we bangka chuningri komite hoy bangka chuningri ke ni tum la so right bangke nang jinso borani tum han asap subet tame la ekane hemrik khanang kan hok piri bitum kan hok bangke nang pipon nang gi pasi Karbi Anglong Difu Pen Pradip Rongpha report Northeast Karbi Life Tang pini prime time berta lapuan se kang tonik lo kadu ka ve phan ta kurbang thu la pen to me thak me kardong